Чӑваш Республикинчи журналистсем, кӗнеке-хаҫат кӑларакансем тата полиграфистсем професси уявне паллӑ турӗҫ. Ӑна тӗп хулари Шупашкар-Арена пӑр керменӗнче йӗркелерӗҫ. Раҫҫейре «Ведомости» пӗрремӗш пичет хаҫачӗ тухнӑранпа кӑҫал 320 ҫул ҫитрӗ. Ӑна пӗрремӗш Петӗр патша вӑхӑтӗнче кӑларнӑ. «Хыпар» хаҫат Хусанта пӗрремӗш хут тухнӑранпа вара кӑрлач уйӑхӗн 21-мӗшӗнче 117 ҫул ҫитет. Чӑваш журналистики шӑпах ҫавӑнтан пуҫланать те. Професси уявне Чӑваш Енре 2000-мӗш ҫултанпа паллӑ тӑваҫҫӗ. Халӗ республикӑра 150 ытла массӑллӑ информаци хатӗрӗ шутланать. Вӗсенчен 69 хаҫат, 23 журнал, 8 теле тата 16 радиоканал тата ытти те. Район хаҫачӗ кирлине эпир пӗлсе тӑратпӑр, мӗншӗн тесен пирӗн пата ҫыру та хамӑрӑн вулакансенчен сахал мар килет. Вӗсем пирӗн хыпарсене кӑмӑлласах вуланине пӗлетпӗр. Апла пулин те хамӑр содержание хамӑр вулакансем пулӑшнипех, вӗсен сӗнӗвӗсене шута илсе эпир тата пуянрах туса пырас кӑмӑлпа ӗҫлесе пыратпӑр паянхи кун. Районсенче пурӑнакансем вырӑнта тухса тӑракан хаҫата вулама тӑрӑшаҫҫӗ. Муркаш районӗнчи «Ҫӗнтерӳ ялавӗ» хаҫата, сӑмахран, 4200 ҫын ҫырӑннӑ. Районта мӗн пулса иртнипе, ку тӑрӑхри паллӑ ҫынсемпе паллаштараҫҫӗ вӗсем. Ӗнтӗ пирӗн тӗп задачӑсенчен пӗри вӑл ял ҫыннӑн пурнӑҫне анлӑн сӑнласси. Ҫак ӗҫе ӗнтӗ эпир тивӗҫлипе пурнӑҫласа пыратпӑр тетпӗр ӗнтӗ. Эпир пичет «Хӗрлӗ ялав» хаҫат кӑларнисӗр пуҫне эпир тата ӗнтӗ социаллӑ сетьсенче те ӗҫлетпӗр. Вулакансене ӗнтӗ ытларах пичет кӑларӑмӗ килӗшет. Вӗсем ӑна хаваспах ҫырӑнаҫҫӗ. Паянхи тираж пирӗн 2000 ҫура яхӑн. Ҫавӑнпа та вулакансен йышӗ малашне ӳссех пырасса шанас килет. Вулакансен йышне ӳстерме хаҫата кӑсӑклӑрах йӗркелемелле. Кунта чылай ӗҫ журналистран килет. Ахальтен мар Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев журналист професси кӑна мар, вӑл шӑпа, хӑйне евӗрлӗ мисси терӗ. Чӑнах та, ӗҫе чунпа парӑнса пурнӑҫласан ҫеҫ вулакана ҫавӑрма пулать. Унта пулмалла пӗтӗм енӗпе профессионал сывлӑх сыхлавӗнче те, ял хуҫалӑхӗ ыйтӑвӗпе, промышленность ыйтӑвӗсемпе те пӗтӗм енлӗ тавра формӑллӑ пулмалла. Пуриншӗн те мӗн яваплӑ эпир журналистсем пулсассӑн камшӑн те пулса сулӑнса тепӗр енне курмасӑр иртсе каймалла мар. Мӗнле пур пурнӑҫ тӗнче, ҫавна курмалла, ҫавна ҫырмалла, мӗнле пуррине кӑтартмалла. Николай Васильев Вӑрмар районӗнчи «Хӗрлӗ ялав» хаҫатра 30 ҫул вӑй хунӑ. Вӗсенчен ҫурри ытла тӗп редактор пулнӑ. Унӑн шухӑшӗпе журналист пулма ансат мар. Пурте ку тытӑмра ӗҫлеймеҫҫӗ. Сунталпа кувалда хушшин, мӑлатук хушшинче тенӗ пек пурӑнать. Халӑха та юрамалла, влаҫӗсене те юрамалла. Ҫавӑнпа ӑна пурне те юраса пӗтерме йывӑртарах. Апла пулсассӑн та пурне те ӑнланмалла, пурне те тивӗҫтермелле. Ҫӑмӑл ӗҫ мар журналист профессийӗ. Вӑл кашни журналист ӑна кирек кам та пулма пултараймастах тесе ҫаплипех калап. Ҫумӑр ҫӑвать, хӗвел пӑхать, шартлама сивӗ. Кирек мӗнле ҫанталӑкра та журналистсем ӗҫре. Статьясем ҫыраҫҫӗ, тӗрлӗ кӑларӑм хатӗрлеҫҫӗ. Ӗҫре палӑрнисене наградӑсемпе чысларӗҫ. Сӑмахран, Муркаш районӗнчи «Ҫӗнтерӳ ялавӗ» хаҫат редакторне Наталья Николаевӑна Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ ятпа хавхалантарчӗҫ. Пирӗн ӗҫтеше Тӑван радио шеф-редакторне Снежана Тимофеевӑна Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн Хисеп хучӗпе палӑртрӗҫ. Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗпе эпир тачӑ хутшӑнса ӗҫлетпӗр. Еплерех саккунсем йышӑнаҫҫӗ, еплерех проектсене пӑхса тухаҫҫӗ. Ҫакна эпир йӑлтах хамӑр радио итлекенсем патне кӗске вӑхӑтра тӗрӗс те ҫитерме васкатпӑр. Паянхи кун чӑнах та халӑха кирлӗ информаципе вӑхӑтра тивӗҫтересси пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Кӑна валли пирӗн ҫӗнӗ технологисем пулӑшса пыраҫҫӗ. Ҫӗнӗ технологисем пулӑшнипех Чӑваш наци телерадиокомпани республика ертӳҫипе тӳрӗ эфир ирттерчӗ. Ӑна Чӑваш наци тата Тӑван радиосенче итлеме май пулчӗ. Ҫак традицилле пирӗн пурнӑҫра пур пулнӑ тӗрлӗ енлӗ средства массовой информацийӗсем те маншӑн, паллах, питӗ нумай вырӑн йышӑнса тӑраҫҫӗ. Ку ӗнтӗ, паллах, ӗнтӗ хаҫатсем, пирӗн хамӑр чӑваш хаҫачӗсем, чӑваш чӗлхипе тухакансем те, Хыпар та тата Чӑваш хӗрарӑмӗ те, ытти хаҫатсем те. Эп вӗсене вулама тӑрӑшап май килнӗ таран. Вӑл, паллах, ӗнтӗ хамӑр чӑваш телевиденийӗ тата радионе те вот май килнӗ чухне уйрӑмах пӗр ҫӗртен тепӗр ҫӗре машина ҫинче пынӑ чухне те итлеме юратап. Уява килнӗ кашни ҫын хӑйне Хыпар кӑларӑмне ертсе пыракан евӗр туйма пултарчӗ. Калем ӑстисене саламлама май пулчӗ. Хаҫат-журналта, радиора е телевиденире вӑй хурать-и журналист, вӗсем пурте пӗр тӗллеве пурнӑҫлаҫҫӗ. Хӑйсен яваплӑхне туйса кашни пулӑма, кашни пӗлтерӗшлӗ хыпара халӑх патне витӗмлӗ те васкавлӑ илсе ҫитерме тӑрӑшаҫҫӗ. Ӑсталӑха яланах ӳстермелле. Ҫакна шута илсе уяв хыҫҫӑн семинар иртрӗ. Калем ӑстисем социаллӑ тетелсенче вулакана мӗнле кӑсӑклантарма пултарнине тишкерчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Бахтияр Велиев.